Tini yo chiha chini bo Smai TV channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhum khukchal sampha wo tongnai tongnai joto no khakchangmo maya phaiphi ou. Tini yo chung uchiha samoha news update rao no tui ye tini yo pho chung khnakhouhlai nai. Are bo thema khe tini joto no simo TTAADC are khe ba Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. Bo TTAADC ni Foundation Day are khe ba TTAADC maikhouhmo sal hing ye tini yo palaolai ye tong ou. Tripura hathe manang wo hingmaimo khe no chung nuh ye tong ou, sub zonal boi, zonal boi yo bodei khe program, khe ba panda khathoihlai ye tini yo bo sal no palao ye tong ou. Bo TTAADC maikhouhmo taklai bai khe bosi, bosi kurnoi bosi tham bo TTAADC maikhouhmo ni sal are hing ye tini yo palao ye tong ou. Joto ni slái yo panda ktorthaoh khathoih yag ha Khumulung wo, akhe aro wo gbangma bo TTAADC ni bo panda wo choba khe nai, bo ni bo panda wo khorang tuisa nai, bo ni bo panda wo sasaoh ni nouhkhong nouhkhong no bera ye, bo ni baoh ye samung tangnai rao ni je taoh wo khe kthang kroi ha khe thoipai ye thanngnai rao no muito last tam phimo ni sal khe ye tini yo TTAADC ni CEM Runel Debbarma nching yo ruhsa ye EM, MDC akhe tre tre MLAs rao pho no kthum ye akhe joto aro wo party ni tuiphang rao kthumlai ye tini yo khum pho no baulaimo ni sapaptang no phi ou. Ro wo sisa chung khursa ye sisa salai khe hamnai tini bo bthai yo bo TTAADC maikhouhmo Indian Constitution ni Sixth Schedule ni 49 amendment khe yagmo abo ni deing yo se tini yo 1984 wo arphuh ni jora wo khe thoi ye thanngnai Prime Minister Indira Gandhi bini saoh wo se Parliament no kau tuisa yag ye bo bill no pass khe khaohphi ye, 1984 ni 23 tarik August wo, tini ni deinima 23rd August, August ni sa kholpheh thamma wo bo TTAADC maikhouh ou. Are hing ye chung sisa khursa nai khe chung nuh ou, chung si ou. Khe gbangma brouh taoh ni chrai khnai rao le bo bthaima no si ya pho no ongnai gbangma tongnai, are bo bo bthaima rao no si ye tongnaima chung nang le nangmo sei. Bo TTAADC maikhouhmo so le 1984 wo no, himba are ong pho abo no gbangma aro ni official samung tongmo bai, akhe tre tre samung tangnaima nangmo ni baoh ye samung so chengmo le 1985 ni 1st April ching yo se karjokor are khe ba samung so le tang yagmo, tangkhouh yagmo no phi ou. Khe bo arphuh wo je bo TTAADC mai phuh wo, aro wo Sixth Schedule ni under wo je khe yagmo le, bo TTAADC le keha autonomous body se ong ha ba, keha swsasito jela porishod se ong ha ba, bo ni keha recruitment rules snam mai nai, aro wo bsing yo ain snamlai mai nai, aro bsing yo fund khelai mai nai, aro bsing yo department khe ye, aro ni lugo rao ni hampanda ni baoh ye samung tang mai nai, akhe aro ni ha ni yakmar tongnai, aro ni sason khe naima, naikol naima ni yakmar tongnai hingmo ma khe se arphuh wo khathoih ou. Himba are ong pho chung nai ye nai haing sing khe tini souhphai ye pho, bo ADC ni joto ni slái yo kchu achouh khamphlai kchuther khe chung joto si ye tongmo dei, bo hatheh ni Rajyopal, are khe ba Governor no. Bo Governor ni bini signature ong ya khe ro wo joto suh bill pass khemo rao no, bill joto suh pass khemo pho abo ain no chasuh ri ye abo no samung thepha mai ya, abo no samung phnang mai ya ong ou. Abo ye boro joto suh chounglaimo rao bo Governor ni thing yo thanng ye se samung ma chá nai. Khe bodei khe tini souhphai ye pho nai ye nai haing sing khe, boro wo TTAADC yo gbangma tini souhphai ye pho department kroi, tui mai thao ya, tui ma nung ya ong ye tongnai rao no tui ri nai hing khe state ni department bai se samung ma tang ou. TTAADC ni tini yo department abo dei khe ye taoh wo pho kroi. Abo dei khe ye fund, rangkhou poicha pho bo ni panda, bo ni panda, bo ni panda. Tini yo pho TTAADC yo snam khouhmaimo kroi, fund ongmo pho state government deing yo se bo fund rao pho samung tang ye tongmo no ou, rangkhou poicha pho abo dei se phai ye tongmo, abo aro ni se la ye ma tangmo khe nuh ye tong ou. Akhe recruitment rules, sorkar chakri tuinang ni pho, job recruitment khe ni pho, aro rules snam ye khemaimo kroi, juda khe ye snamkhouh ye khe ye lamaimo kroi, je state government ni rules tongmo abo dei no ma la nai, akhe abo dei khe no reservation ni matter rao kma kma rao pho abo dei khe no ma ong nai hingmo dei khe se tini jora pho ong ye tongmo no ou. Akhe aro wo tre kroi land rights rao pho no kroi, ha patta kangha pho no yaphaih ri mai ya TTAADC. Bodei khe se mmung mungha se Autonomous District Council hing ye mmung mungha ongphi ye tong pho, tini yo samung sole, boiman sole phaing kroi khe se yakoung buso tong mdei khe ye tini jora wo bo TTAADC no khe ye tong yagmo chung joto nuh ou. Abo no tui ye no bodei khe TTAADC ni sahka wo mmung mungha khe ye, bkhrao kroi khe ye TTAADC snamkhouh ri yagmo no bkhrao nang khe ye naima, phaing nang khe nai ni bo panda wo hing ye khorang tuisa ye tini yo pho thaoh ya no khorang le tuisalaipai tong ou. Abo dei khe no tini yo bo Khumulwng wo panda ktor wo phai ye mai yagphai ha chini narwai houhgra rao, akhe taoh wo TTAADC ni CEM Runel Debbarma. Khe bini mkhu dei yo no bung bo kautma rao no no lugo rao ni buskang wo, akhe kautma thumnai rao ni buskang wo kautma sakhouh ou. Boro wo chung land rights mai naima nangnai chini ro wo bo ADC no phan wo, rangkhou poicha wo, rangkhou poicha rao, direct rangkhou poicha rao mai naima nangnai, abo ong khe se bo chini boiman so bo ADC ni boiman so samung tangkhouh mai nai. Are bo ye abo rao no tui ye chung choba khe nai nangnai, thangha tong nai nangnai, are hing ye kau kchaihmo akhe kau sakhouhmo chung khnaphi ou. CK Jamatia, tai MDC rok, ex EM rok, khatong ni mechine, borok turuk turuk khe himai. Chwng chini Khumulwng hati ni simi, chini je o TTAADC foundation eba TTAADC manthani je choba khlai, chwngno o rights rwthani je aswk lorai khlai, chwngno je o manthai man rwmani o heroes rokno bo, o warriors rokno bo chwng khum mala rwnai, khum rwnai, tei bongno borom yapharnai. Chini statue o chini borom gwnang chini sir Samacharan Tripura, chini Nogendra Jamatia sir, chini Dra Kumar Reang, tai je statue sara bo je choba khlainai chini borom gwnang sir Horinath Debbarma, tei kwbangma amtwi warriors tongo je chini borok ni bagwi choba khlai je o ADC manthani onek lorai khlai tubukha. Hingkhe omono tini ni o sal onek guruttopurno. Tei kaisa chwng tini ni o salo omono message rwna muchungo je chwng jotono teibo manthai mana kai, teibo chini land rights hindi, chini constitutional solution hindi, tei bibinno je manthai sokthai manthani chwng teibo choba kwrakma khai tei bishes koira chwng jotono thansa ma tongnai. Karon ki chwng thansa khe tongkhe se chini manthai sokthai mannai. Omono message tongnai joto lukurokno tini no Foundation Day ni salo jotono kha kaham yapharo, hamjakmung yapharo, tai thansa tongnani message no tonwi no chwng jotono bubagrano uklukti phan ma rwlainai, o kokno sainani kok pai rwna. IPFT ni wngkhaoh ni ong ye pho 2009 ching yo bo 23rd August no Tipraland Statehood Demand sal hing ye brao palao sa ye phaimo are hing ye si yagphi ou. Abo dei kheno taklai borsi yo pho brao Delhi Jantar Mantar wo thanng ye se bo sal no palao naima, akhe khorang tuisa naima Tipraland Statehood Demand ni khorang, central government thing yo khorang tuisa naima ni brao choungsohlaimo se. Himba are pho Delhi yo, Delhi Jantar Mantar wo bo CJP are khe Cockroach Janata Party ni, are khe ba student base je movement ong thanngmo ni bo ye, protest ong thanngmo ni bo ye, aro taoh ni jora wo pho kaham khe ye permission rimai ya kho ongmo ni bo ye, brao aro wo thanngmai ya. Are pho taklai yo le, boro wo le Agartala deinaima bo Tripura hatheh ni ha kchar ha kha wo, ha khama wo se taklai yo khe bo IPFT rao bo Tipraland Statehood Demand sal no brao palao laiphi ha. Aro wo phai ye mai yag phaiphi ha, taoh wo IPFT ni ong ye minister ong ye tongnai Bromnang Sukla Charan Noatia, akhe IPFT ni president Bromnang Prem Kumar Reang, akhe GS Bromnang Sopon Debbarma no khoh ye tre tre joto broi mthoh ni akhe juai mthoh ni tuiphang rao pho no aro wo phai ye mai yag phaiphi ha. Brao aro wo gbangma bsamung, bsihmung, akhe tre gbangma nangmo kautma rao no tui ye sakhouhlai ha. Abo panda ni bsing di yo brao sa ha, bo Tripura hatheh ni bsing yo tre keha chung no Autonomous District Council ri yagmo, ADC ri yagmo. Bo ADC no tini souhphai ye 5G ni era, 5G ni jug ong ye tongmo ni sal wo pho, tini yo pho interview kroima ni se chakri tuinang ye tongmo. Bodei ma sorkar se achouh ye tong khe, brekhe chung bo chini ADC no chung develop khe tuisamai nai, chung chini kongthai bara rao no chung brekhe ye yak sosa ye tuisamai nai. Are bo ye bo no chung buskang wo slái ye, thik thik khe ye, kaham kaham khe ye, naichom ye, jai khe mai nai no chung achouh de nai nang ou hingmo ma kauthai rao pho brao aro wo sakhouhlaiphi ou. Aro wo speech ri thing yo brao sakhouhlaimo ni kautma khna yagphi ou. Akhe aro wo kautma thumnai rao ni deing yo, tini yo montri Sukla Charan Noatia pho kau sakhouhphi ou, bo Tipraland statehood je demand khemo, TTAADC Sixth Schedule area no tui ye bo Tipraland ni brao statehood demand khemo, bo demand khemo 2009 ching yo thoi ye thanngnai NC Debbarma raisa ye bodei khe khorang tuisa ye phaimo, tini yo pho choya khou, buskang wo pho no choya ong nai, akhe salha ya salha le bo ni bthai thai ye success ong nai hingmo ma kau no tini yo bung sakhouhmo khna yagphi ou. 5G jug choli tongo tabuk. Tabuk de interview sara chakri tlangmani jug diba? Interview sara chakri tlang khe deranai, abo bo siya. Abtwi prosason tabuk bo tongkho haida. Election phuru tlango, village committee ni, ADC election phuru a chakri tlango. Othocho election ni swkang abono ghosona khairwkya. Election jora o jodi abo prochar wngkha hwnkhe, tini o jaga 24 taya public khoroksa phano tongla khamon. Jephuru election par paikha, er pore khe bongni chakri first kelenkari nokhorkha. আমরা সারা রাজ্যের আমাদের যারা বিগত সময়ে আমাদের দলে ছিল বা বর্তমানে রয়েছে, আমরা সবাইকে নিমন্ত্রণ করেছি আজকে আগরতলাতে আমাদের এই মাস গ্যাদারিং, মাস র‍্যালি এবং গভর্নর ডেপুটেশনে সামিল হবার জন্য। এবং আমরা আশাবাদী এখনো প্রত্যেকটা প্রান্ত থেকে আমাদের সাপোর্টাররা এবং সাধারণ মানুষরা আসছে। এবং আজকে এই দিনটা আমরা আমাদের মূলত আইপিএফটির পৃথক রাজ্যের দাবিকে কেন্দ্র করে আজকে আমাদের এই সমাবেশ এবং র‍্যালি এবং ডেপুটেশন। আমাদের কর্তব্য হচ্ছে আমরা যতক্ষণ না অবধি আমাদের পৃথক রাজ্যের দাবি গঠন না হয়, ততক্ষণ না অবধি আমরা রাজনীতিগতভাবে গণতান্ত্রিক পদ্ধতির মাধ্যমে আমাদের আন্দোলন জারি থাকবে। এবং সরকারের কর্তব্য হচ্ছে যে আমাদের দাবিটাকে যে কোনোভাবে হোক, সেটা রাজ্য সরকারের বিষয় না, সেটা ভারত সরকারের বিষয়। সরকার সেটা বিবেচনা করা দরকার যে প্রত্যেক রাজ্যে কেন আজকে পৃথক রাজ্যের দাবি বিষয়গুলি তুলছে এবং আন্দোলনগুলি চলছে, সেটা বিবেচনা করার দায়িত্ব হচ্ছে ভারত সরকারের। এবং সেটা আমাদের বিশ্বাস, সরকার অবশ্যই একদিন না একদিন আমাদের রাজ্যে জনজাতিদের অস্তিত্ব রক্ষার স্বার্থে আলাদা রাজ্য তথা স্বশাসিত জেলা পরিষদকে কেন্দ্র করে আমাদের পৃথক রাজ্যের দাবি গঠন হবে। ভারত সরকার সেটা পার্লামেন্টারির মাধ্যমে সেটা বিল পাস করবে, সেটা আমাদের বিশ্বাস। Akhe tre thaiha khe miya hor nching yo hor halang ai ye watoi phai ye tui lommo ni sapaptang kasa ye phaiphi ha chini Tripura hatheh wo pho. Tui lomlaipai ye, nouhhouh bailaipai ye, tini nouhhouh yak kar ye se buktui zaga wo tongthai tong hingmo dei khe school rao wo thanng ye ma tongpainai rao, rzaha katui nouhkhong rao aro wo thanng ye ma tongmo ni sapaptang rao kasamo nuhphi ou, kautma kasamo nuhphi ou. Abo khe buktui zaga wo hing khe jang Champaknagar nching yo, Mandai, akhe Aralia, Chandrapur, abo dei khe ye tui lommo, tui tormo, hing ye lamai ya khe ye taupai ye ma tongmo rao khe ye se sapa kasamo chung nuhphi ou. Are bo ye bodei khe se watoi phai ye tong ou, akhe buskang wo pho no taha watoi phehnma tongkhomo ni kau sakhlai te kho. Are bo ye je thing yo tongnai rao, bodei khe ye snung tongnai rao, nouh keria la ye tongnai rao, joto pho no zai onglai ye sale tikna ong nai nangnai. Taoh wo Tripura hatheh ni haphang ni Chief Minister re kheba montri houhgra pho tini yo kau sakhouh ye khnari ou, kautma thumnai rao ni deing yo brao ni bo panda wo nangkhruhmung haphang ni ong ye, are khe ba sorkar ni ong ye yakphloh naima chung nai ye tong ou, choung ye tong ou hingmo ma kautma pho sakhouh ye khnari phi ou. Akhe tre thaiha khe August tal ni sa 22ma, akhe sa 23ma, salnoi rom ye Gardang School thungnouhkhla wo Yapri Baptist Juai Mthoh ni saohthaihmo bai khe ye keha salnoi ni anti drug awareness football tournament khathoih yag ha, are khe ba sport meet khathoih yag ha. Bo khathoih yag thing yo tini yo final match wo naroi houhgra ong ye phai ye mai yag phai ha TTAADC ni chairman bromnang Bhoboranjan Reang, akhe Birchandra Kolosi ni MDC bromnang Kenaram Reang, social worker bromnang Prasan Reang no khoh ye tre joto tuiphang rao, akhe Yapri Baptist Association ni president, secretary, akhe tre joto department ni tuiphang rao pho no phai ye mai yag phaimo, tongsing phaimo ni kautma kasa ye phaiphi ou. Khe bo keha drug awareness campaign are khe ba sports meet khathoih ye tini yo boro wo thunglai thing yo champion ongnai rao khebu Bandari Para khathoinai mthoh, are khe ba Bandari Para Baptist Juai Mthoh rao, akhe runner up wo ong ha Tuinani Naisarai Baptist khathoinai mthoh, Juai Mthoh rao, brao khebu runner up ong ha. Bodei khe se bo Yapri Baptist Juai Mthoh rao ni sports meet ni kautma. Aro wo samoha sasunoi deramung tongphi pho no, khaukchuimo ktor le ong ya ye no, tini yo bo thungmung kaham kaham khe no pailai ha hingmo ni kautma khna yagphi ou. Akhe tre keha khe Anandadhara Town Hall, Omorpur ni Anandadhara Town Hall wo keha state level toolkit distribution ceremony for skill Bru beneficiaries hing ye keha panda ktor khathoih ha Skill Development Department ni ong ye. Aro wo joto Bru rao no, Bru rao samung tangmo, risuhnai khebu risuhmo ni, akhe mistori khenai khebu mistori khemo ni, paiphal khe thing yo paiphal khemo ni, bodei khe janja ni rungmo, nini taohmung luhmung wo krung ongnai rao, abo dei khe ongnai rao no brao ni joto nangmo rao no government bai khe ye nangmo samung rao, nangmo manoi rao no tini yo yaphaih ri yagmo ni sapap tang kasa ye phaiphi ha, kautma kasa ye phaiphi ha. Bodei khe taoh wo Tripura ni hathe, bodei khe taoh wo Tripura hathe ni haphang pho Bru rao ni bo panda wo keha special program khemo le taoh boro wo no nuh ye tong ou. Bru rao ni bo panda wo Bru skill ongnai rao, Bru samung janja ni haba wo samung khenai rao no nangmo dei khe ye brao no nangmo manoi rao yaphaih yagmo bo panda taoh bai khe wainoi ong ha hing ye kautma wo mai yagphi ou. North Tripura wo waiha, akhe taoh wo Gumoti wo waiha, bodei khe wainoi ong ha hing yagmo mai yagphi ou. Are mi bo panda wo phai ye mai yag phai ha, narwai houhgra ong ye phai ye mai yag phai ha, Tripura hathe ni montri houhgra are khe ba Chief Minister Professor Doctor Manik Saha, Assembly ni Speaker bromnang Rampodo Jamatia, local MLA bromnang Ranjit Das, Gumoti District Jelatipoti akhe DM no khoh ye tre tre aro ni department ni houhgra rao pho phai ye mai yag phaiphi ha. Akhe abo dei kheno joto Bru samung krung rao phai ye kthum phailaimo gbangma kheno nuhphi ou, akhe brao joto no khakchangmo ni kau sakhouhmo khna yagphi ou. Are bai bodei khe ye yapri semo, bodei khe ye yapri se ye bo samung khe yagmo le bari khe kaham se. Himba are ong pho ro wo tre keha yakgra yaksi ni kau kasamo khe tma hing khe, bodei khe panda khe tong yagmo wo, tini wo Bru ni ong ye pho media, person samung tangpai tongnai rao tongpai ou, skill Bru person rao no, Bru beneficiaries rao no se bodei khe toolkit baoh ye tong ha hing khe, tini yo Bru media person, are khe ba Bru ni social media wo samung tangpai tongnai, Bru ni ong ye pho, gbangma reporters ongpai ye tongnai rao no pho, tini yo bodei mani jora wo pho toolkit rao yaphaih naima nangmo se ong khna le hingmo ma kau pho kasa phi ou. Himba are ong pho tini souhphai ye abo rao le noh ya, abo ni sapa rao le, sapa btang rao le noh phi ya, abo ni kautma rao le noh ya, bodei ma jora wo bo panda wo bo program wo. Akhe abo thaoh phi ya ye, mmung khebu Bru skill rao no, skill Bru beneficiaries rao no toolkit baoh mi hing ye mmung ktorma khe yag ha. Himba are ong pho, tini yo Bru ni gbangma NGOs tongnai, gbangma mthoh tongnai rao, tini souhphai ye pho bo samung no bchi soingmaimo kroi, akhe reing yagmo rao pho kroi, akhe brao no la soing ye samung tangkhouhmo rao pho kroi ongmo rao noh phi tong ou. Abo rao no tui ye samoha yakgra yaksi ni kau yaksi sihoih ye sa yagmo rao pho no kau kasamo nuh yag phi ou. Are bo ye tini le asuh no ong nai, chámo chaya, siya no si yag nai, khnaya no khna yag nai, nuh ya no nuh yag nai, mchi ya no mchi yag nai ni bo panda wo chaya ye krungphlai tong di, chini Smai TV channel bai. Akhe tini le asuh no ong nai, malai phi na buskang wo tre juda juda kautma rao no tui ye. Asuh no joto no khakchang ha.